tuk chuak nuam ule voin nun kong ruai tuatan lalpan rem mati chuan ti hi kan zir ho le don ani zakapale khathon bungli chang som panga longai khale masa ilangin he kan bible chang in nga na tur tukin devotion atana aniyang chuti chuan lalpan rem ati chuan kan damanga chumi khami kan ti ang intitur ani lalpan malsom ro se amen thufing pakhat chuan film khurna hi fin na upaberani ati a adigani tiro film khurna hi mi fingtena ankol ani fothin kan film khurlawa wanga kan turlo tur kan tur hi tam taka om theya mizirtu lo ni ro ke krista zirtu kan yang bok hian titu pola hianin anun zirtu ramin ti chan chu krista nun zirtu ani wangani a anun te a theology te hi zir tham ani tak zetani kan nitin khosak phunga hianin voin chu kazindon chumia ka kaldon kan ti thin kan thian te bola po tun kartop chu chumia chun ikalang miang kan ti a engtika nge lo kaldon hun ka nei lo te kan ti a hun ka nei chuan ka lo kalang te kan ti a kan du dana om theya hian kanin ngai thina lalpa ron na le arim ti na lam kan ngai chang tok lova kan du dana om theya in ngai na kan nei lian fo thina ni a om zia chu kan nuna pathian kan hret reng tok lo zia atilang te potita ila adik thei ome zakapa chuan chuti chuan lalpan rem ati chuan kan damanga chumi khami chu kan ti ang intiturani minti a pola po in zakapa ang hian in ronton mi silavin lalpa tharau ruai bukin heti hianin korin le khathon pakhat na bungsom paruk chang saria alozia kani tuna kalpa a mu mai chu kadu lova lalpan rem ati chuan in hena are deuh cham ka beise atikal kal mayani atong kam afim khorin pathian rem ruat na ain ngat ti alang chianga krista lua nei tu ani na alang chiang khop mai tiro chanchin tha khela awa kual pa a intlo thuak kha adu tok lova lalpan remati chuan ama phun nge korin ko ran tlo are deuh cham turakal atumani chu ma se heta hen kan hret tur chu lalpan rem ati sak chavin ti ani lalpan rem ati lo chung chu kal atum chuang lo ani tirkote thil ti kan en chuan asia rama chanchin tha khil turin kal atum to boka nima sila tharau thinglimin akhapani lalpan remati lo chung kalri atum ngai lo pola nun hian pathian ro rel na le ama thuwa in natani zia atilang chiang em ani tharau mi te hian annuna lalpa an lo da len mawang hianin an chet zia chau ni lo an tongkam thlengin lalpa an ngai chang thiama an kam chuak te hi angai namin azol do amoi em thinani keini po tukina hian lalpa mi te nun atang hianin ring tu nun izir tharle te ang u voin po lalpan rem ati chuan kan na te ama kol tir chungin kan maroi tuatan ama somin ama zui ila kan hun te imangle thewang u voin hian lalpan rem ati chuan ti zelin kan nitin nun imangang lalpan athu malsum ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu kan chung lal le ro rel tu engkim chung ro rel tu in wangin ichi lo te hian an ngai chang thim thin chi a i ro rel na le irem ruat na te hi an ngai chang thim thina chuwang chon an nun kong eng kima lalpan remati chuan ti in nangma an ngai chang thim thin chi a ti sa hi anin nor tir ngai lo ani vena hian heng ichi alo te nu na tang hianin zirtur tam tak kan nei dam chung khosak lung kham na hianin nangma ngai sakman lek lo le
i thuron le i ro rel na ngai chan chu sei lo trong trai na po mang man lo te hianin lalpa kan hun kan mang liam fo thin vena hian i ro rel na le nang ma in ngat chunga kaldan kan thiam the na turin he thu cha toy te mang hian kan te na thu soyang che nali su Krista mingin kan ron ti le amen.